Helo, Johan Pritchard o Dilly. Fi yw gywrwyr heddiw. Mae gen i stori dda i chi am y cledraedd. Un noson stormus iawn, gyda'r tonnau mawr yn taro'r arfordir, fe chwalodd y clawdd sy'n cario'r cledraedd, a bydd rhaid i ni stopio'r gwasanaeth tram am 3 mis. Er mwyn trwsio'r cledraeth.